Цӕгат Ирыстоны райдыдта фыццаг ӕппӕтадӕмон фестиваль «Территория мира», зӕгъгӕ. Мадзал цӕуы Фыййагдоны нудӕсӕмӕй дыууын фыццӕгӕм июльмӕ. Архайынц дзы журналисттӕ Хуссар Ирыстонӕй ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ. Арӕзт ӕрцыд мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет, Ӕдасдзинады федералон службӕйы управлени, уыимӕ националон политикӕ ӕмӕ ӕддаг бастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады хъӕппӕрисӕй. Мадзалы сӕйраг нысан экстремизм ӕмӕ терроризмы идеологиимӕ тох кӕнын. Уый тыххӕй та хъӕуы ӕппӕт тыхтӕ дӕр саразын цаутӕ раст ӕмӕ ӕххӕстӕй ӕвдисыны куыстмӕ. Фестивалы ма архайынц минӕвӕрттӕ Цӕгат Кавказы регионтӕй дӕр. Мы именно те, которые должны понимать, в какой форме нужно подавать идеи против проявлений экстремизма в среде, в том числе в молодежной, против неких деструктивных явлений. Чтобы сконцентрироваться на каких-то позициях и придумать ту самую площадку, где можно, как сегодня, обменяться опытом, поговорить о концептуальных глубоких вещах, и был задуман наш международный форум-фестиваль «Территория мира».